Guys, moi etia etu Lejotha landslide te ahina ase, etu Old KMC dumping area, olop niche mandir la osor te. To moi 2 din ena to yate la update khan dia nai, moi olop kam thaka karne. To aji ahina dikhibo para to kam to bishi bhal para chuli na ja ase, apni khan dikhibo pare. Aru ena tahan nala khan bi bishi dangor banai na ase. To pani khan to enika nala para jaise koile to rasta bi biya hobole chance bishi komti ase. Apni khan dikhibo pari ase. Aru sabi, almost kam to complete hua nisna ase. Sabi, etu side te bi tahan pura level kuri na ase. Aru etu side te bi apni khan sabo pare pura level hoi na ase. Moi la followers khan bi bishi manu comments te hudi thakise latest update karne. To apni khan ke dikhai dibo koi na aise. To sabo pare apni khan bi na enika. Etu side te pura level hoise, aru etu side te pura level hoi na jai na ase. Aru etia toh mati bishi stable hoi na ase. Niche para mati tana ena khan bi eku nai de. Apni khan ke olop age jai na dikhabo. Etu part khan de ase de, olop ucha ase. To hoile toh alak khan toh pura plain hoi jaise. Level kuri dise alak khan toh na. Etu part he ase, olop ucha ase de. Apni khan ke dikhabo moi. Utu side toh pura level hoi na ase. Etu part te olop he ase, eman toh nohoi. To yate ahina dikhibo para toh kam ena dikha toh bishi khushi. Ena hoile toh bishi time nalagi na hoi jabole ase etu rasta bi. Sob manu karne bishi aram. Moikhan alternative road cholai na ja toh bishi digdar ase. Time bi bishi jai jai. To etu rasta hoise koile toh sob manu karne bi bishi aram hobole ase. Kohima, Dimapur, Imphal, osor osor bosti khan karne bi joa kuribole etu rasta hi best ase de, highway toh na. Jam bi nahoi, time bi bishi save hoi jai. Ena ase de. Apni khan bi dikhibo pari ase, kam toh tahan na enaka pura level hoi na jaise de, etu na, uphane tok bi. Etu part te olop tahan bachi na ase kam toh. To etu khan khotom kuri dile toh tahan pathor khan dali na complete finishing khan bi kuribo. To apni khan bi nutun thakile moi la page ke follow kuri na thakibi. Apni khan ke eneka daily ahina latest update khan di thakibo. Kam khan bi kina chuli na ase, etu khan bi dikhabo. To apni khan moi la YouTube channel te bi subscribe kuri dibi. Moi YouTube te nahoile toh Facebook te toh eneka daily road update khan toh di thake. Aru niche phane la bi dikhai dibo de apni khan ke. Eneka sabo pari ase apni khan. Etia toh niche te bi mati pura stable hoi jaise de. Dikhibo pari ase apni khan, moi zoom kuri kena dikhai dibo.